Чӑваш Енре кӑҫал 10 футбол уйӗ тума палӑртнӑ. Вӗсенчен пысӑк пайӗ районсенче вырӑн тупӗ. Красноармейски салинче авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен хулари чаплӑ стадионсенчен пӗрре те кая мар пулӗ вӑл. Кунта пуҫтарнӑ хастарсем хӑйсен тӗслӗхӗпе ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗррине ҫирӗплетеҫҫӗ. Ахальтен мар Трак енсем ГТО нормативӗсене парас енӗпе республикӑра иккӗмӗш вырӑнта тӑраҫҫӗ. 2019 ҫулта республика программине хутшӑнса асӑннӑ лапама туса лартма май килнӗ. Юнашарах вара ҫӗнӗ йышши стадион пулӗ. Ӗҫсене ҫӗртме уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче тытӑннӑ. Ку тӗллевпе тӗрлӗ хыснаран 40 миллиона яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Чӑваш Республикин спорт министрӗ Василий Петров ӗҫсене пысӑк хак пачӗ. Ытти районсем Трак енсенчен тӗслӗх илме пултараҫҫӗ терӗ. Паянхи куна нумай ҫӗрӗсем тунӑ, ытларах ҫӗрне илсе тухнӑ ӗнтӗ. Паян вот куратпӑр, ӑна якатнӑ. Сейчас халӗ катоксемпе таптанӑ хыҫҫӑн кайла ҫӗрне каллех куҫарса таптатпӑр ӗнтӗ. Кӗрен ытти тренаж валли уже вон алтнӑ хатӗрленӗ, мӗн кирлӗ материалсем илсе килнӗ. Пӗчӗк пур. Туса ҫитерсен кунта футбольное поле пулать. Вот куна халӑх давно ӗмӗтленет тимӗрччӗ, давно шутласа кун пирки, ҫавӑнпа та пит лайӑх футбольное поле пулать. Ҫитес ҫул вара Красноармейски салинче бассейн тума палӑртнӑ. Ҫапла пӗр вырӑнта ГТО нормисене пама та, футболла выляма та, бассейнра ишме те май килӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Николай Скворцов.